जे hamsak mau borok ano yakar kalangkha je hamsak mau borok ano yakar kalangkha botamuni ano yakar kalang abu ang saimanya ani mungsa phana jaya goroi haibano boano yakar kalango au thangthung boy laibo tongna tek tonangjakna ang babuno nayo bokubuni borok bai thangai phano tongthogoi tongthong bo ani laibo tongna shele jagai bo thango thangnai borokno bahai narak mannai phiaba ang bahut chaitokha bono narakna bagai bo tongna go silia thangai paikha phia thang tongoi phano kolbo textbo ta khaidi neng tamuniano kolro khaitong textro khaitong neng hinjangnai sinogo tei neng thangai ani bo khano thungai no tongkhom agi bo thungo tabo bo thungo ta thangchi diano neng alka borok baisi thangke tabuk tamoniano text khaitong ta khaidi nengano pogai thangka pogai thangchidi ofil phano ta nasik sidi ani mokhango